Microphone. Live time. Oh, hello, sir. Hall introduction kum ki kama di. Platinum Jubilee Choir recording sam kum chi kum chi na di kha ki. Lam, lam, sat ni nga sa. Zera ha kama da ne. Ha zera wi jin jin te. Yo sina pi si riang. Ana tham kha no. Si alam pu kan kha na. Kan ni di kha. Di di si. Si, si. Mai mi thiu tu. Ui ba ma, chiza, zu dau khai ye. Thaine di, pelon nia bu chiza. Platinum Jubilee, Nkau Baptist Church gu choir me dong kang, chelui recording kam ra leng, liu sing na, ating bu gu studio ga khalan ba me, pa ni di pechun nui za liu tu, lu khai ba me kum za, liu changam ta kiu su ra leng, ba me, hai ba khoin kechiu mai, hai ba lun ngau khai mai hi na, Nkau lun hi na, melum bau puipiu mai, melum bau chabon mai, mai hi na, aliu leng ze niu rapiu ga kheng tiu kha khara leng di, kahum ze kheng khai ye, chiu thank you e. Nangling gu zai si, han ba, ali ga. Nang gu phone, nang gu phone ting ta. Wah, music is coming. Wang wang mang na gu. Pale gu ra, pale. Tre re bi. Aku di kre de. Ya, no. Ano. Ma jang ra. Nang ke ba. Ui bu na, sa na ma thak. Top, top kam de lei, printer na. Le lam ya. Hallelujah, Saint Lord's ring a mi le, tinggen ka di si ma nai chia mi lo. Amen. Kali ma bo, tinggalung mai dung ra, tingge lui tiu, zirang Chawang ri ga chawang si Tingwang e, ngam kam bo rapiu ri ga rapiu e. Hallelujah, Lord ring a mi ne, tinggen ka di si ma nai chia mi lo. Nun Tingwang cheng lu lo. Da gu riangpi ha kai e. Chawang ri ga chawang si Tingwang e, ngam kam bo rapiu ri ga rapiu e. Hallelujah, Saint Lord's ring a mi ne, tinggen ka di si ma nai chia mi lo. Lungse di bo, Tingwang gen di si, ka di ri mai, i na ton zin lu lo. Si zi, zin ma. Thiu, thiu han ta na, nang gu signal wang ma da. Clear wang mai ma. Clear na, clear na, clear. Pot khoi, pot khoi ba. Mic check thiu ma ja. Oh, oh. Oh, kai si tam sa di na ra. Mai da. Wa ku ma chang bam e, ma lu wei bo, rapiu si. Ni sa ma kai ra gu de. Sui de cha, lu pin tang cha. Music ka sui ma. Tang cha. Ana hai khat na pui ba. Si ma ra. Wa na ram sa ta di ba. Sui ma, kare no. Ready? Ye ha. Ready no, ready? Kachun wei ze, Rapiu tu tone, mai hina pa, zan tu cha kuang tiu we. Liu gu agun, pa ku ma chang bam me, malum bui bo, Rapiu si nang e. Chawang ri ga chawang si Tingwang e, ngam kam bo Rapiu ri ga Rapiu e. Tinggen kadi si ma nai chia mi lo. Kali mabo Jubilee rawang, na toi kawi, bo siriu kiu kai lo. Gasang boring, tinggalung maidung ra, chunwi lui tiu, ziram gun bam me. Chawang riga chawang se Tingwang e, ngam kam bo rapiu riga rapiu e. Hallelujah, se lo sri ngam mi ne, tinggen kadi si ma nai chia mi lo. Kangam puma, sanbo rapiu kiama, non ziwang keng lu lo, chengsa ta kum, riangpi ha kai ye. Chawang riga chawang se Tingwang e, ngam kam bo rapiu riga rapiu e. Hallelujah, se lo sri ngam mi ne, tinggen kadi si ma nai chia mi lo. Lungse di bo, Tingwang ge ni, kadi rimai, hina ton ziu tiu lo. Sin ziu tiu lo, hallelujah tiu ziu, Tingwang wa si, din kam si lage. Chawang riga chawang se Tingwang e, ngam kam bo rapiu riga rapiu e. Hallelujah, se lo sri ngam mi ne, tinggen kadi si ma nai chia mi lo. Amen. Last line ga thimo mama chorus. Point na, so. Three stanza ga di, three ga di. Children, fourth stanza, third line ithimo. Third, third line first ithimo. Apri lam ra, first line, second line. Last line nga kam, nga. Children, first ra sui ja. First sui ja. First ra sui. Second, third di i kangam bom. Fourth stanza, last line. First line chi. First stanza sui chi ja. First stanza nai first chorus sui ja. First nai chorus sui me. So second, second gu di kha second se, second ga mau se, hang ba, di kam line se. Third line. San boring pi ja. San te san di mo ye. Ready. Di line. Hai ma, hai lai ma. Ya, ya. Kasan ji ba, ji ba. Ji ba, ji ba, ji ba, ji ba. Ji ba, ji ba. Ji ba, ji ba. Spirit na ki ngoi ma di bu. Ti dia nang ka di na. Ai, di si chu na ma ne ngam di si la. Na ma ye. Si line ze tiu khaina ja ja. Apri ja lam kha. Na ro na ti no. Jubilee rawang, na toi kawi, bo siriu kiu kai lo. Kasang boring, tinggalung maidung ra, chunwi. Stanza 3 ja. Thousand year long. Oh, first line. Hai lai ma. Ya. Kona. Ne khan ra ni sla. Kham ya ma. Ni do. Yo, yo, tang ti ki no. First line. Khang ya sia. Na play lang kenya ram zi ya. Kali no? Kangam pesan bo ra pi tu. Kangam di bo. Ai, tun chu ngam pesan na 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 chi ma. Kangam bu ma, san ba ra pi tu, siru be na. Agu fourth ga third stanza, mage fourth ga third line. Third line ma, chu third line, fourth line chu sa na kana chu tong da ma. Third stanza ra sui ma. To kai a third stanza sui mi ja. Fourth stanza ga i chu mo ko. Fourth stanza me to last ko bi me. Fourth stanza i chu mo ko last. Fourth stanza king no. Agu king no. Sian, sian ga sian. Sian ziu chi ga chi i chu mo mo. Sian ziu si si ga sian. Sian ziu chi la chi sian lo chi lo chi. Sian ziu chi lo, sian ziu chi lo. Ni ya chi ziu. Oh, va lo na. Chira na lo na, chira na. Chira na. Ready, ja? Ziu chiu lo, sian ziu chiu lo, hallelujah chiu ziu. Kekira, sip sai lama. Third, last line sa. Last line. Ai no. Mi na ru na kiro. Mi ma ready. Mi ma. Mira. Agang khat mau. Ai, i ma ku me, mai. Manggen zang lo. Ya, ni si da na. Keto do na nang bai ro na ya, ai si lam da. Hello, friends and supporters. Last na, pinggen kadi si. Pinggen kadi si mana jani. Chorus last line. Loi tang tu, si ku, si kamau ne ja, loi tang ja. Hai di no. Runa, runa no. Tinggen kadi si manai chia mi lo. Amen na tang ma ye, si da. Si amen di si ki kha. Oh. Iro ri tun ga rai rai. Ka da no. Tinggen kadi si manai chia mi lo. Amen. Tang. Ka kasuang bu idea pi ma sa. Thank you, thank you. Thank you. Close kam ni. Sound card tu min ma ya. Na min ma. Ma chi first line ma chi le. Ko kiang ti ke lang yang ta. Tu wa ka lu. Liu ting wa. Ati mo ma se wa ma ya. Electronic gu problem ni na. Si si wa, si wa. Koi ba te le de ma sa. Nang. Ha? Aku zai si tin tin ko. Mai bo pi si. Atu koi ya lam wa ngom ting le khan lo si. Ui, music sing king ta, ni headphone da phone kri wang mo mo. Krere ta ni sa. Krere kulu pa. Krere. Lu hei za, ready. Na.